Ребята, давайте мы посмотрим, что же наш волшебный сундучок приготовил на наше сегодняшнее занятие. Так, хэн бэ? Харагты даа. Хэн бэ энэ? Хэн бэ? Энэ хэн бэ? Һандаган. Баха. Баха. Энэ хэн бэ? Нохой. А энэ хэн бэлэй? Хитрая. Лиса. Үнэгэн, бэрхэш даа, үнэгэн. На сегодняшнее занятие я вам предлагаю слепить один из этих животных. Но сначала отгадайте загадку. Шагнагты. Ног ногоохон, томо нюдэтэйхэн, боргооһо батаганаа эдихэ дуратайхан. Баха. Ног ногоон. Баха. Бэрхэнүүд даа, баха. Сегодня мы с вами будем лепить баха. Бэрхэнүүд даа. Зүб даа, вот харагты даа. Баха. Зүб. Бэрхэнүүд даа. Ямар үнгэтэй пластилин хэрэгтэй? Ногоон. Ногоон. Хара. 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 Из каких частей, ребята, состоит у нас лягушка, да? Харагты. Шагная. Бэеэн. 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 Толгой. Толгой. Нюдэн. Нюдэн. Аман. Аман. Хэлэн. Хэлэн. Хүл. Хүл. Зэ, эхилэе. Намда пластилин бии. Намда дощечка бии. Би дощечка. Хэндэ хэрэгтэй пластилин, дощечка? Би пластилин. Намда дощечка, да? Намда пластилин. Намда пластилин. За, так, Ксюша. Надо пластилин. А вот так вот. Пластилин үгы даа. Пластилин үгы даа. Так, Даша ерээ пластилин, дощечкатай. Ой, Карина. Намда пластилин үгы даа. А вот так. Ага. Пластилин үгы даа. За. Пластилин зөөлэн гү, али хатуу гү, үхибүүд? Хатуу. За, зөөлэн болгоё тиигээд. Зөөлэн гү уже? За, зөөлэн болгогты. За, түхэреэн болгогты. Урагшаа, хойшоо. Урагшаа, хойшоо. Урагшаа, хойшоо. Урагшаа, хойшоо. Урагшаа, хойшоо. За, абагты пластилинаа. Пластилинаа хоёр хубаая. Нэгэниинь томо, нэгэниинь жаахан. Томо, жаахан болгоё. За, харагты энэ. Хоёр болгожо хубаая. Үхибүүд, хоёр болгожо хубаая. Ага, харана. Нэгэниинь томо, нэгэниинь жаахан. За, болгогты. Нэгэниинь томо, нэгэниинь жаахан. Ага, томо, жаахан. Томо, жаахан. За, томо пластилинаа абагты, томо пластилинаа баригты гартаа. Зэ, бэеынь хэе. Бахынгаа бэе хэе. Түхэреэлжэ хэбтээ. Большой. Аха. Томо. Тиигээд, иигээд альганайнгаа дундуур гээд дарагты. Чуть-чуть. Смотрите, что у нас получилось. Харагты наашань. Чуть-чуть придавите. За, табигты. Так. Теперь жаахан пластилин абагты. Жаахан пластилин абагты. Ага. Түхэреэлжэн һуугты. Урагшаа, хойшоо. Урагшаа, хойшоо. Ага. За. Энэ пластилинаа абадляар хубаая. Хоёр болгожо хубаая. Ага. Абадляар. Абадляар, ага. Абадли болоо гү? Абадляар. Абадляар, ага. Болоо гү? Энэ пластилинаа юун болгоо? Абадли болгоо. Болоо гү? Ага. За, нэгэгээ табигты. Нүгөө кусочегоо тоже урагшаа, хойшоо болгоё. Урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо. Баһа. Абадляар хоёр болгожо хубаая. Хоёр болгожо хубаая. Хоёр, да? Хоёр болгожо хубаая. Ага. За. Тиигээд баһа урагшаа, хойшоо болгоё. Колбаса болгоё, ага. Урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо. За, харагты. Иимэ болоо гү? Тиигээд иигээд нугалагты, иигээд, иигээд нугалагты. Харагты. Иигээд нугалагты. Иигээд колбаса байгаа, ага. Иигээд нугалагты. Но, иигээд нугалагты. Тиигээд бэедэнь няая пластилин. Харагты. Бэедээ няагты пластилин. Энэ хүлэнь болохо. Ага. Хүлэнь болохо. Арадань хоёр хубаагаа гээшэ, абадляар хубаагаа гээшэ. Иигээд, ага, абадли болгошоно. Ага. Всё. За, нүгөө кусогоо баригты. Урагшаа, хойшоо болгогты. Урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо, урагшаа. Ага. За, болоо гү колбаса? Баһа иигээд нугалагты. Баһа нугалагты. Нүгөө талдань няагты. Харана? Нүгөө талдань няагты. Иигээд болохо. Нэгэ колбаса болоо. Болоно гү? Колбаса болоно гү, үхибүүд? Болоно? Ага, болоно. За, хэбэт даа. За, нюдэн хэе. Нюдэн. Ага. Абагты. Баян кусочек абагты. Ага. Урагшаа, хойшоо болгогты. Урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо, урагшаа, хойшоо. Тиигээд нэгэ жаахан иигээд абагты, таһалагты иигээд. Нэгэ жаахан таһалагты. Хоёрые. Хоёрые таһалагты. Хоёрые таһалагты. Ага. Түхэреэлжэн болгогты иигээд. За, энэ манай нюдэн болохо даа. Харагты наашаа. Нэгэ нюдэн, хоёр нюдэн. Хэды нюдэн? Хэды нюдэн? Хоёр нюдэн, да? Хоёр нюдэн. Хоёр нюдэн. Костя, хээ гүш хоёр нюдэн? Нюдэн болоо гү, Доржо? Харуул даа. Ага. Болоо гү нюдэн, Дэнсэмэ? Болоо. Болоо гэжэ хэлэжэ байна. Болоо. Ага. Болоо, Даша. Ага, бэрхэш, болоо. Ника, болоо гү? Да. Болоо. Ага. Костя, болоо гү? Болоо. Болоо гү? Болоо. Болоо. Арданда болоо. Ещё юу хэрэгтэй байнаб даа нюдэндэмнай? Что ещё нам надо для глаз? Что не хватает? Чёрный. Хара. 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 Бэрхэнүүд даа. Намда хара пластилин бии. Хэндэ хэрэгтэй хара пластилин? Намда пластилин үгыт. Ага. Намда пластилин үгыт. Зэ, үгэхэб. Намда пластилин үгыт. Зэ, үгэхэб. Намда пластилин үгыт. Абагты. Намда пластилин үгыт. Бэрхэнүүд. Намда пластилин үгыт. Намда пластилин үгыт. Абадоржо. Намда пластилин үгыт. Абагты. Зэ. Зэ, нюдэн хэе. Жаахан, жаахан. Түхэреэлжэ хэгты, аха. Таһалагты. Энэ пластилинһаа таһалаад, жаахан түхэреэлжэ хэгты. Болоно гү? Нюдэн болоно гү, Ника? Болоно гү нюдэн? Болоно гэжэ хэлэжэ. Болоно. Болоно. Аха. Болоно. Болоо гү? Болоо. Дашада. Бэлигтэ болоо гү нюдэн? Болоо. Ардам, болоо гү нюдэн? За, харуулагты даа наашань. Болоо. Болоо гү, зэ, бэрхэнүүд. Зэ, харуулагты. Баха мы с вами сделали, да? А теперь давайте мы для баха сделаем лепесточек, на котором он будет сидеть. Һууха, да? Һууха. Аха, зэ. Түхэреэлжэ хэгты. Тиигээд, иигээд түхэреэлжэнээр дарагты. Иимэ лепёшка болгогты. Аха, иигээд лепёшка болгогты. Лепёшка болгоо. За, һуулгагты бахаяа тиигээд. Бахаяа һуулгагты. Даша, һуулгаа гүш бахаяа? Һуулга бахаяа. Бахаяа, аха. За, Дэнсэмэд тиигээд лепёшка болгоо. Түхэреэлжэнээр лепёшка болгоо. Болоо гү, Доржо? Болоо гү? Болоо. Аха. Я уже сделала. Болоо гээд хэлэгты. Болоо. Аха. Болоо. Болоо. Аха. Болоо. Һуулгаа гүт? Болоо. Аха, зэ, бэрхэнүүд, бэрхэнүүд. Бэлигтэ болоо гү? За, һуулга бахаяа. Ника, бахаяа һуулга. Но, болоо гү? Болоо. За, һуулга тиигээд. Бахаяа һуулга. Лепесточек дээрэ. Аха. Бахануудаа наашань асарагты. Табигты эндэ. А пластилин-то остаток у меня остался. За, байг лэ даа, хамаагүй. И мне тоже. Аха. Бодоод асарагты пластилинуудаа, бодоод. Һуугаад бэшэ, бодоод. Бодоод, Полина. За, бэрхэнүүд. Оо, ямар олон бахануудые хээбибди. Аха. За. За, ямар гоё баха хээбши, Костя. Ника, асар даа бахаяа. Ребята, кого мы сегодня лепили? Баха. Баха лепили. Ямар үнгэтэй баха? Какого цвета у нас баха был? Зелёный. Ногоон. Ногоон баха, да? Ага. Так. Молодцы, ребята. На этом сегодня наше занятие закончилось. Я ваши работы поставлю на выставку, чтобы ваши родители посмотрели.